Здравствуйте. Так, начинаем. Я просто проверю какое-то слово. Сегодня будет... Подождите, микрофон немножко далеко. Вот. Сейчас просто посмотрю какое-то слово, потом начинаем уже серенькие. Сегодня будет текст про Москву, про историю Москвы и так далее. Тогда все это переведем на французский язык. Конечно. Итак, это немножечко дольше текст, смотря на последний раз, когда я выбрал слишком короткий текст. Да, в этот раз дольше. И да, уже поехали. Сейчас перейдем к Word. Надо зумить. Так, все хорошо видно. Все хорошо видно, кажется. Окей. Тогда уже начинаем. Давай загрузить чат, я не вижу. Окей. Салют, Лори. Салют, салют. Donc, comme vous voyez, aujourd'hui, c'est sur Moscou. Donc, je vais mettre le titre dans le titre, ce serait pas mal. Ça, c'est trop petit. Times New Roman. Times New Roman. 16. Voilà. Moskva, конечно, переводится Moscou. Здесь ничего сложного пока. Потом вообще сложнее, более того, что в тексте много, как сказать, собственных существительных. Посмеемся немножечко. Вот. Москва неповторимый и уникальный город. В Москве интересно все. Его история, архитектура, исторические ценности, культура, темп, уклад жизни и у жителей. Ой, я не смотрю уклад. Сейчас смотрю все слова, которых не знал, кроме уклад, конечно. Только что открыл свои записи. И у жителей трудно забыть этот город, если вы однажды побывали в нем. Конечно, это еще тот странный стиль из учебника, тогда если предложение звучит немножко странно на русском, это не моя вина. Это вина текста. Не моя. Alors, Moscou est une ville unique et inimitable. Так, я что-то стерю сейчас. Это вот то. И inimitable. Окей. Okay. О, начинается хорошо. И inimitable. В Москве интересно все. Тут это интересно. Конечно, в тексте всегда повторяется то же самое слово. Тут это интересно. А Москву. В этом тексте будет Москву. Son histoire. Son architecture. И да, надо повторить артикль. Ну, здесь это не артикль, это определитель. Ну, вы поняли. Architecture. Ses valeurs historiques. Ну, это уже son histoire. Donc, да, sa culture. Исторические ценности, если честно, мой перевод мне не нравится. Но если у вас есть предложение, пожалуйста, предлагайте. Даже для остального, если что-то вам не нравится, или вы думаете, что лучше есть, то скажите. Я улучшу. Конечно, sa culture, son rythme, le rythme et le style de vie de ses habitants. Ok, и что-то делаю сейчас до того, как я сойду с ума. Вот это вот то. Не нужно, чтобы все здесь было правильно поставлено. Окей. Уклад жизни, как я сказал, я не знаю, я не смотрю до эфира, что это такое, тогда, пожалуйста, скажите, если стиль de vie здесь подходит. Valeur historique, ouais, c'est ce que j'ai mis. C'est valeur historique, pardon. Трудно забыть этот город, если вы однажды побывали в нем. Кстати, если хотите, чтобы я перешел к французскому языку в своих объяснениях, вы можете это попросить, я, конечно, сделаю. С радостью. Или difficile. Нет, это разговорный текст. C'est difficile. Адаптируем стиль. C'est difficile d'oublier cette ville quand genre ou mode de vie. Nargis, t'es là? Genre ou mode de vie, ouais. On va le mettre. Le mode. Le style, le mode de vie. D'accord, d'accord, le style de vie, le mode de vie. Bon, allez, mode.
Et le rythme, le style et le mode de vie de ses habitants. Je pensais pas que tu viendrais. C'est difficile d'oublier cette ville quand on... n'y a été. Ok, c'est difficile d'oublier cette ville quand on y a été. Quand il y a été une fois. C'est d'oublier cette ville quand il y en a été. Ouais, une fois, il n'y a pas besoin. Adnage 2, on peut l'enlever, il est vraiment pas nécessaire. On ne peut pas être allé dans une ville moins d'une fois, donc c'est logique que ce soit Adnage 2. Il n'est pas nécessaire de le mettre, je pense. C'est d'oublier quand on y a été. Une fois qu'on y a été, ce sera un peu plus lourd, ce sera un peu mieux. Ici, ça fait une phrase trop courte. Une fois qu'on... C'est difficile d'oublier cette ville une fois qu'on y a été. Ok. Je vais ralentir parce que le texte est long, mais il n'est pas très long quand même. Il fait 2 pages et demie. Et oui, il y a un truc en jaune parce que je ne sais pas comment le traduire. J'aurais besoin de vous. Voilà. Alors, Moskva, samo bogatye, muzey mi gorod Rossiya. V Kremlu nakhoditsya oruzheynaya palata, odin iz pervykh muzeyov Rossiya. Ok, on va commencer par ça. Alors, Moscou est la ville la plus riche en musées de Russie. Voilà, alors riche en quoi? Par exemple, cet aliment est riche en fer. Ça veut dire que dans ce, qu'est-ce que ça dit? Produit, il y a beaucoup de железа. Riche en quelque chose. Donc là, c'est riche en musée, en l'occurrence. Mais ouais. Ouais, la ville la plus riche en musée de Russie. Salut Nikolai. Et donc, что ты сделал вообще? Я забыл много слов. Оружейная палата, le palais des armes. Dans le Kremlin, on trouve le... Я так напишу пока, le palais des armes. Мне вообще не нравится этот перевод, кажется, я ошибся. Пожалуйста, Наргиз, est-ce que tu peux regarder sur Wikipédia, s'il te plaît, Оружейная палата? Ensuite, tu cliques sur Français pour me dire la traduction. J'ai oublié de le faire avant. Est-ce que tu peux le faire, s'il te plaît? Est un des premiers musées de Russie, on va mettre ça comme ça. Moscou est la ville la plus riche en musées de Russie. Dans le Kremlin, on trouve le palais des armes. Donc, j'attends la réponse de Nargiz. Oh, attendez, c'est bizarre ça. Le palais des armes. Un des premiers. Voilà, c'est mieux comme ça. Armurerie. Problème de. Ouais. Problème de armurerie, c'est que c'est aussi le blason, l'armurerie. Mais là, c'est au. Armurerie. Après, si c'est sur Wikipédia, c'est sur Wikipédia, mais. En rouge. Palais des armures. Ok, le palais des armures. Merci beaucoup à vous deux. Le palais des armures. Un des premiers musées de Russie. Ok. Moscou находится Третьяковская галерея, богатейшее собрание русской живописи, государственный музей изобразительных искусств имени Пушкина, и хранится лучшая коллекция западной живописи и скульптуры. Donc ça, j'ai regardé pour le coup, comment ça se traduit. Alors, à Moscou, on trouve également, voilà, donc tout se répète dans ce texte. Premier находится, Moscou находится, ça va être comme ça pendant tout le texte. On trouve la galerie. Et j'ai toujours un doute. Il y a 2 L. Non, il y a 1 L. La galerie. Ah, apparemment, non. David se souvient de toi. Tretiakovsky. Alors, Tretiakovsky. Alors, bien sûr, il n'est pas content parce qu'il veut la retranscription. Non, il ne veut même pas la retranscription états-unienne. On trouve la galerie Tretiakovsky. Богатейшее собрание русской живописи. La plus grande collection de manuscrits russes. Государственный музей, это вообще я скопирую отсюда, почему вот не вставил в... Ok. Donc, le musée des beaux-arts
Narguil, est-ce que tu peux vérifier les majuscules? S'il te plaît, j'ai un doute. Des beaux-arts, je pense qu'il n'y a pas de majuscules. Le musée des beaux-arts. Alexandre Pouchkine. Ici, on va mettre. Le problème ici, c'est qu'en plus, vous séparez avec un tiret, du coup, c'est assez pratique. En français, c'est la virgule, donc c'est pas super. Entre parenthèses. Voilà. Au moins, ça fonctionne. Le musée des beaux-arts Alexandre Pouchkine. Où sont conservés. Et bien sûr, il y a le mot collection pour m'embêter. Ça, les êtres au féminin. Où sont conservés les meilleures collections. Musée des beaux-arts Pouchkine. Ok, donc sans Alexandre. Merci beaucoup, Narguise. Et sans majuscule. Les meilleures collections de manuscrits et je vais descendre pour vous de sculpture donc un manuscrit c'est masculin donc orient occidental sans e voilà. S'il y a un e il y a toujours un e occidental bien joué Hugo je suis fatigué on dirait. Donc Moscou est la ville la plus riche au musée de Russie. Dans le Kremlin, on trouve le palais des armures. Lentement, désolé. Dans le Kremlin, on trouve le palais des armures, un des premiers musées de Russie. À Moscou, on trouve la galerie Tretiakovsky, la plus grande collection de manuscrits russes. Le musée des beaux-arts Pouchkine. Donc là, on va garder la même logique avec les parenthèses. Faire quelque chose de propre. Où sont conservées les meilleures collections de manuscrits et de sculptures occidentales. Ok, ça me paraît bien. J'ai oublié aucun mot. Ok, c'est bon, ça a l'air bon. Phrase suivante. В Москве жили и работали великие писатели, художники, композиторы. Пушкин, Лермонтов, Толстой, Репин, Чайковский. Васнецов, Бородин, Цветаева, Горький и другие. Москва бережно хранит память об этих людях в посвященных им музеях. Ok. Alors, ici, on peut faire ce qu'on appelle une inversion locative. Donc, c'est pas une inversion qu'on trouve dans les questions, c'est une inversion qu'on trouve dans les phrases habituelles quand vous avez un complément circonstanciel de lieu. Donc, vous pouvez tout à fait dire à Moscou ont vécu et travaillé. C'est-à-dire que le sujet ne se trouve pas devant le verbe, mais vous avez le droit de le mettre après. Alors, ont vécu et travaillé de grands, comme c'est le cas en russe, de grands auteurs, peintres et compositeurs. Une inversion locative, ça s'appelle compositeur. Voilà. Alors, Pouchkine, Lermontov, avec un bon accent français, Tolstoï. Répine, Tchaïkovski, Tchaïkovski, Vastenov, Borodine, désolé pour le massacre, Tsvetaïeva, il n'y a peut-être pas de deuxième E. Ouais, donc eux, ils veulent la retranscription états-unienne. Avec la retranscription française, Gorky et bien d'autres et d'autres. Voilà. Ok. À Moscou, ont vécu et travaillé de grands auteurs, peintres et compositeurs, Pouchkine, Lermontov, Tolstoï, Répine, Tchaïkovski, Vastenov, Borodine, Tsvetaeva, Gorky et d'autres. Alors, Vasnetsov. Ah oui, je ne sais pas lire. Merci. Vasnetsov, oui. Vasnetsov. C'est pour ça. Раньше сегодня я искал типа вас цену в интернете, я не находил ничего. Я думал, кто же это такой? C'est parce que j'ai mal lu. Ok, Vastenov, merci. Vasnetsov, pardon. Vasnetsov. Il connaît pas le. Non, il connaît pas. Répine, il connaît pas non plus. Et il connaît, mais sans accent.
Et de cette aérée connaissance d'accent. Mais si on regarde sur Internet, ce sera avec les accents, je pense. De toute façon, la retranscription française demande les accents. L'air Montoff, il n'y a pas d'accent parce qu'ici, c'est une sonante. Donc, il n'y a pas besoin d'accent devant les sonantes quand il y a une autre consonne qui suit. Et sinon, voilà. Masnetsov, ouais. Merci. Voilà. Masca, bien les gens, puis ça avec précaution, soigneusement. Ça, de publicité dans YouTube. Ni nous venir réclamer, n'est-ce pas? Я все это делаю бесплатно. Это вообще ничего не приносит домой. Вообще, очень мало беру с этого, но это уже то. Я тебе посвящу свое время. Moscou conserve soigneusement la mémoire de ces personnes dans les musées qui leur sont consacrés. Consacrés, ok. Alors, est-ce que c'est joli? Je suis pas sûr. Moscou conserve soigneusement la mémoire. Pouf. C'est pas beau. La mémoire de ces personnes dans les musées. Déjà, j'ai pas oublié le mot. Non, j'ai pas oublié le mot. Moscou conserve soigneusement. Il y a un mot avec la mémoire. C'est pas. Il y a raviver la mémoire, c'est autre chose. Mais il y a un truc pour conserver la mémoire. Entretien, voilà, entretien. La mémoire de ces personnes, de ces personnages, on va dire, de ces personnages. Entretien. Avec précaution. Avec précaution. La mémoire de ces personnages dans les musées qui leur sont consacrés, voilà. Entretenir la mémoire. Entretenir, ça veut dire podgorvat. Voilà. Donc ça peut être entretenir un bâtiment, entretenir un mécanisme, entretenir quelque chose de d'abstrait, une relation, entretenir une mémoire, par exemple. Ça se dit. Entretenir, ça veut dire garder dans un bon état. C'est ça. Bonsoir, Jeskinom. Alors, j'ai rien oublié, j'ai rien oublié. Donc, entretenir la mémoire, voilà. Огромно, не огромно, mais огромно, роль Москвы в развитии русской культуры и науки. В Москве был открыт первый университет, первый русский театр. Создана первая печатная книга, открыта первая типография, вышла первая русская газета. Окей. Le rôle de Moscou dans le développement de la culture et de la science en Russie, skajem, est important. Voilà, important, ça veut dire grand, conséquent. On peut dire aussi, ou est énorme. Ici, c'est un gros, mais bon, on va dire énorme. Allez. Est énorme. On va faire plus simple. Le rôle de Moscou dans le développement de la culture et de la science en Russie est énorme. Ok, c'est à Moscou. Donc là, on va faire une phrase clivée. Qu'on était. Видите, для нас, французов, очень странно вот это. Первый университет и первый русский театр, это же две вещи, и ça рассовывается в единственном числе. Pour nous, c'est très bizarre. C'est très bizarre. Qu'on était. Salut, oui. Qu'on était ouvert. La première université et le premier théâtre de Russie. On pourrait dire autrement. C'est à Moscou que. Ouais, on va se casser la tête plus tard. Pour l'instant, on va juste traduire simplement. Et si après on a du temps, on va un petit peu embellir. Mais sinon, il n'y a pas besoin. Создана первая печатная книга. On va dire pas créé, mais relié ou produit. Produit le premier livre imprimé.
Sinon, l'idée que j'avais, c'était relier est à... Reliser, конечно. Relier est à связывать. Vous savez, связывать книгу. Так и оставление книги надо было шить. Страницы, тогда relier. La reliure est à... Эта часть называется также la tranche. Donc, je veux dire la reliure. Voilà. Donc, on va dire produit. Странно написание, по идее, должно быть, были открыты. Est-ce que les autres confirment ou pas? Narguise, est-ce que tu es d'accord? Потому что такие я уже видел не раз в русских текстах. Donc je ne serais pas étonné que ce soit correct. Открыта первая типография. Ouverte la première imprimerie. Tirer le premier journal. Ok. Не надо уточнить русское, здесь уже сказано. C'est à Moscou qu'ont été ouverts la première université et le premier théâtre de Russie, produit le premier livre imprimé, ouvert la première imprimerie, tiré le premier journal. Tirer un journal, ça veut dire produire un journal. C'est la même chose. Voilà. Si j'avais pas dit tirer, il aurait fallu dire qu'est sorti le premier journal. Donc ça rajoute un peu de taille. On va essayer de faire quelque chose de joli quand même. Pas spécialement compliqué, mais au moins un minimum esthétique. Voilà. Alors, когда и как родился этот город среди рек, лесов и озер? Впервые в Москве стало известно... Ok. Alors, quand et comment est née cette, au féminin, cette ville parmi sans S? Tous les Français écrivent parmi avec un S, c'est parmi sans S. Parmi les alors les fleuves, pas les rivières. Oui, c'est un fleuve. Les fleuves, on va mettre les rivières. Ici, c'est un problème. En russe, reka, ça se traduit par fleuve et par rivière. Le problème, c'est qu'en français, fleuve et rivière, c'est totalement différent. Une rivière, c'est vraiment très petit. Un fleuve, c'est beaucoup plus conséquent. Par exemple, à Valenciennes, on a un fleuve, on a l'Escaut. Mais si vous allez un peu plus loin de ce fleuve, vous avez des rivières. Et des rivières, c'est vraiment petit. Donc, parmi les fleuves, il faudrait regarder sur la carte. Donc, en attendant, je vais mettre en violet les forêts ou les forêts et les lacs. Interrogation. Donc, pour l'instant, je vais mettre en violet. On va regarder plus tard si ça convient ou pas. Quand et comment. Ouais. Я просто устал, кажется. Но я знаю, почему я так пишу. Потому что я думаю уже о продолжении приложения. Тогда я уже пишу следующие слова вместо первых. Я уже не раз так делал. Например, в разговорном клубе, когда я исправляю ошибки, я пишу уже следующую ошибку вместо первой. Часто происходит. C'est pour ça qu'il faut se relire. Moscou s'est fait connaître, pas s'est fait connaître surtout, faites pas cette faute, s'est fait connaître pour la première fois en 1147. Voilà. Создание князь Юрий Долгорукий писал Черниговскому князю Святославу и приглашал его приехать в Оград, Москву, и сообщал, что в честь этой встречи в Москве будет организован обед сием. Ça va être long. Alors, le prince de Souzdal, Yuri Dolgoruki, j'ai regardé sur internet, c'est bien comme ça que ça se transcrit. Écrit au prince de Tchernigov, de Tchernigov, sans accent parce que c'est le même principe que tout à l'heure avec la sonante, Sviatoslav, pour l'inviter
écrire pour inviter. On pourrait juste dire à inviter le prince Tchernigov. Pour l'inviter à venir dans Fleuve et Takak Flows. Non. Non. Non, non, non. C'est le même principe, c'est la même racine, mais c'est pas la même chose. Dans la ville des. Et là, voilà, j'ai pas trouvé la référence historique. On pourra chercher la référence après si vous voulez, mais la référence, je l'ai pas. Такие предложения всегда есть точный перевод. Это очень известное предложение. Тогда надо искать точный перевод. Потому что если вы переводите по-другому, это считается ошибкой. Ну, нам наплевать вообще на это, потому что я перевожу только ради лексики вашей. Но, да, это просто... Меня так научили, тогда не могу отделаться от этого. Dans la ville des... Voilà, donc la ville des Moscou. Mot à mot, mais Nagaro qui mange extrêmement. Peut-être. Je sais plus. Honnêtement, j'ai regardé tout à l'heure et j'ai pas vu de tréma, je crois. Non. Sans tréma. Et oui, il faut que j'écrive comment? Avec un i. Ok, avec un i. Et ça a je trouve que c'est très sec, j'ai masqué pour les organismes dans la bêtise. Et. L'a informé. Que. Qu'un déjeuner des puissants. Il y a ce qu'un déjeuner des puissants serait organisé en l'honneur de cette rencontre. Voilà. Le prince de Souzdal, Youri Dolgorouki, a écrit au prince de Tchernigov, Sviatoslav, pour l'inviter à venir dans la ville des et l'a informé qu'un déjeuner des puissants serait organisé en l'honneur de cette rencontre. Ok. Très bien. Наверное, в этом случае va grotte. Ouais, c'est peut-être ça. C'est possible parce que. Ouais, c'est vrai que c'est possible. Maskov. Si c'est une citation. Précise. Par contre, le déjeuner des puissants, ça me dérange de le. De ne pas le traduire. Parce que si. Là, on comprend. Parce qu'il y a l'idée de venir. Alors que le. Si on enlève le déjeuner des puissants, c'est-à-dire elle a informé qu'un serait organisé en l'honneur de cette rencontre. Et du coup, on comprend pas. Qu'est-ce qui doit être organisé? Donc ça, il faut vérifier sur internet. Pareil, la traduction exacte. Narguizolori, si vous pouvez le faire, ce serait sympa. Sinon, je vais regarder à la fin du live. Этот год считают датой основания Москвы, а князя Юрия Долгорукова его основателем. Сейчас в центре Москвы стоит памятник Юру Долгорукому. Ok. Alors, cette date est considérée comme la date. On considère 1147 comme la date de la fondation de Moscou. Et le prince Youri Abed Silion, Drevnerouski. Ok. Abed Silion. Ok. Quand même jeter un coup d'œil après le live, mais ouais. Avec un i. Avec un i. Ok. Dolgorouki. Et le prince. Son fondateur. Voilà. Aujourd'hui, je suis
D'accord avec Laurie, il faut pas traduire les citations. D'accord. D'accord, Narguise, compris. Alors, faudra juste vérifier l'orthographe parce que ça, c'est la retranscription états-unienne. Là, il n'y a pas de souci en français, ce sera pareil. Ceci dit, non, c'est la retranscription habituelle. On s'en fout. Pour les noms de famille, c'est plus important de retranscrire avec les OU, avec les accents, etc. Pour les phrases, on va juste suivre la retranscription habituelle, je pense. On va pas se casser la tête. Alors, aujourd'hui. Alors, comment faire pour que cette phrase soit pas lourde? C'est juste une frémasquée, state pas, mais t'niquez. Matrix. Yuri. Dolgo. Rookie. À son monument dans le centre de Moscou aujourd'hui. Voilà. En russe, c'est très fréquent de voir les compléments circonstanciels en début de phrase. En français, c'est aussi possible, simplement c'est extrêmement lourd. Parce que à l'oral, quand vous faites ça, vous faites des pauses. Vous dites aujourd'hui dans le centre de Moscou. Ça fait des pauses, c'est pas pratique. Alors que si on les met à la fin de la phrase, c'est leur place naturelle, c'est leur place, ça respecte l'ordre canonique de la phrase. Et donc c'est beaucoup plus simple à prononcer, puisqu'il n'y a pas de pause. Ou Youri Dolgorouki, son monument dans le centre de Moscou aujourd'hui, sans pause. Voilà, c'est beaucoup plus fluide. Du coup, il faudra vérifier les fleuves. Ok, alors là par contre, ça va pas être pratique à traduire. Ça va être casse-pied, on va le couper en deux. La première chose qu'on va faire, c'est ça. Ensuite, ce truc-là, on va le couper en deux. On va faire ça sans l'alinéa, sinon, c'est pas ça. Alors, скорее всего, люди начали жить здесь еще раньше, в 11 веке, когда жизнь в Киевской Руси стала трудной и неспокойной. Часть живших там славян пошла на север в поисках новых мест для жизни. Ok. C'est plus probable. On est presque sûr. Non. Pas ça. Presque sans aise, bien sûr. Scalef si vous. On pense plutôt que des gens ont. Investi, non, pas investi, on va pas dire ça. On va traduire bêtement. On commençait à vivre là encore plus tôt au 11e siècle. 11e siècle. Alors, 11e en exposant. On pense plutôt que des gens ont commencé à vivre là-bas encore plus tôt. C'est pas beau du tout et ça va pas du tout avec la ce qui précédait. Attendez. Il est plus probable que des gens aient. Comment on dit ça? Je sais plus comment on dit, j'ai oublié comment on dit. Mince alors. Je sais plus comment on dit. Les plus probables que. Déjà, on va mettre les plus probables que, c'est beaucoup mieux. Il est plus probable que avec le subjonctif. Il est plus probable que des gens aient commencé. C'est une probabilité. Oui, bien sûr, 19e siècle, bien sûr, Hugo. Il est plus probable que des gens aient commencé à vivre là, comme il y a un moment. Si tu dis au centre de Moscou, à Youri Dolgoroukhi, t'as un chez le centre de Moskviev, Goradier, Yuria, Tangaroukava. Ça va pas. Il faut que tu colles monument à Youri, sinon on comprend pas quel est le lien entre le monument et Dolgoroukhi. Plus probable que des gens aient commencé à vivre là, là-bas. À y vivre. Voilà, à y vivre encore plus tôt, au 11e siècle. Quand la vie
est devenu difficile et instable et mouvementé dans la rousse qui est Vienne, une partie des Slaves prostabes à Kakoué. Там нет ошибок. Здесь это не глагол, это пролог. Quand la vie est devenue difficile mouvementée dans la Rousse qui vient une partie des Slaves. Pacha d'un siècle, pour faire nos messes. Et parti au nord, sans majuscule, à la recherche de Zapomniketa, Fpoiskar, tu vois, de nouveaux lieux de vie. Voilà. Quand la vie est devenue difficile et mouvementée dans la Russe qui est Vienne, on peut dire aussi une partie, d'ailleurs, je vais mettre OU, ce sera mieux. Voilà. Dans la Rousse qui vient, une partie des Slaves est partie au nord. J'ai oublié Jupcher. Attends. Partie des Slaves. Et ensuite, il y a partie. Ça va pas. Une partie des Slaves qui habitait la région. Donc j'ai accordé habiter avec Slave, mais vous pouvez l'accorder avec partie au singulier. Pas et monter au nord. Monter au nord, ça va pas du tout. C'est déplacer vers le nord. C'est déplacer vers le nord. À la recherche de nouveaux lieux de vie. Ok. Miesta, na katorom nacheli struit gorod, bula ochen udobnym. Le lieu. Alors, le lieu qui a servi de base pour la construction de la ville était très commode. On va dire ça comme ça. Le lieu qui a servi de base pour la construction de la ville était très commode. Udobny, commode, ouais, ça va. Вокруг были густые, непроходимые леса. Значит, врагам трудно было подойти к всему городу. Okay. Il était au centre d'infranchissables forêts épaisses. Franchir, это значит наступить. Et donc infranchissable, ça veut dire qu'on ne peut pas franchir. Franchir, c'est le deuxième groupe. Nous franchissons. Il était au centre d'infranchissables forêts épaisses, ce qui rendait ce qui empêchait les ennemis de s'approcher de la future ville. Future avec un E parce que la ville est féminin. Le lieu qui a servi de base pour la construction de la ville était très commode. Il était au centre d'infranchissables forêts épaisses, ce qui empêchait les ennemis de s'approcher de la future ville. Empêcher, c'est pas les forêts, c'est le fait d'être au centre. Donc, c'est masculin singulier, c'est pour ça que c'est AIT et pas ENT. Ici, en russe, on dirait pas Kator et on dirait Shto. N'y est pas Valiala, Kakta. Shto Mashala. S'approcher de la future ville. Je pense que j'ai tout traduit. Je pense que j'ai tout traduit. Alors. Vlissar i vrekar, voilà, mnoga zirei i ryby. Par lesquels, можно было легко продвигаться в другие районы и торговать с ними. То есть, графическое положение было очень выгодным. Ok. Alors.
Les forêts, les rochers, les forêts et les rivières. Donc là, on va mettre plus haut, on va mettre rivière. Voilà. Si vous dites les fleuves, c'est quand même pas la même chose. Les forêts et les rivières. Regorger, retenez ce mot. Regorger, c'est le premier groupe. Regorger, ça veut dire être plein de. Regorger de d'animaux et de poissons. Voilà. Par ici, on peut aller couper du gaz dans d'autres régions et travailler avec eux. Il était assez facile de se déplacer par l'eau, de se rendre dans les autres points de population. Par l'eau, c'est vraiment bizarre. Ah, j'aime beaucoup. Mais c'est assez facile de se rendre dans les autres points de population par l'eau. Ça va pas du tout. Les rivières, facilité. Comment dire? Les rivières. Futur antérieur, chasse explosive d'un. Les rivières. Facilité. Rendez facile. Regarde ça. Rendez facile. Le déplacement dans les régions voisines. Ah mais les rivières, c'est quand même pas les fleuves. J'ai vraiment un problème avec ce mot. Alors, parmi les. Les rivières. Donc les rivières là, ça va. Mais là, la rivière, ça fait quand même. Ça va pas du tout. Bon, on va tout changer pour les fleuves. Hein. Razin sa v tom, što fleuve vechodit v okean i rivière vechodit v fleuve. Et les points d'eau. Tac, ce que j'aime. Les points d'eau. Поэтому очень мешает французу, когда путают вообще. Rivière, понимается, что это не очень глубоко, это маленькие, да, речки просто. А флёв это большие реки, которые выходят в океан. Уже это другое дело. Другое дело. Les fleuves. Les rivières. Les forêts et les lacs. Bah, du coup, ça fait un rythme binaire assez spécial. Les fleuves et les rivières, les forêts et les lacs. Ouais, ça va. Ça va. C'est un peu spécial de, du coup, de, d'assimiler les forêts aux lacs. Mais en général, quand vous avez un lac, vous avez de la forêt. Donc c'est pas très dérangeant. Enfin, personnellement, ça me dérange pas. On est facile là. Et le commerce. Voilà. Et ça fonctionne bien. Le commerce. Et le commerce. Avec. On est facile le déplacement. Alors facile avec un S parce que c'est le déplacement et le commerce. Il faut rendre facile le déplacement et le commerce avec les régions voisines. Déplacement avec les régions voisines, ça va pas du tout. Le déplacement dans les régions voisines et donc le commerce. Voilà. Donc facile sans S. Non. Parce que c'est toujours le commerce et le déplacement. Les fleuves rendent facile le déplacement dans la région voisine et donc le commerce. Ok? Alors, Yasno, Vrajini, fleuve de sang.
Rivière pourpre, pourpre, navire dans l'air protège canadien. Rivière pourpre. Rivière pourpre. Наверное, это имею в виду. Географическое положение было очень выгодным. То есть нужно убрать la situation géographique de la ville était très pas bénéfique, mais était très. Là, c'est точное слово. Выгодный. Для этого. Особенно для географического положения. Выгодный. Я знаю, что это не в записях. Avantageux. Voilà. Était très avantageux. Avantageuse. Avantageuse. Voilà. Люди выбрали крутой холм, с двух сторон которого текли. Текли, да. Реки построили высокую деревянную стену. Les habitants, les gens, это вообще странно, ont choisi barbe de fleuve. Jamais vu. Ont choisi un mont, une colline escarpée. Colline escarpée. Lucratif? Non. Lucratif est à который приносит деньги. Escarpé, escarpé, ouais. Oui, escarpé. Круто и каких шубулит. Une colline pentue, pas du tout. Colline escarpée. D'où couler deux rivières построили высокую деревянную стену, а куда? Окей. Так там как раз про деньги, да. Про деньги, уф, как-то да. Но не только потому, что еще про густые леса говорилось. Тогда. Donc, les deux rivières. Point. Couler de rivière. Couler de rivière. Pour construire un haut mur en bois. Voilà. Ou une haute muraille en bois. Ok. Une haute muraille de bois, vous pouvez aussi dire. Ça fonctionne. Les habitants ont choisi une colline escarpée de couler deux rivières pour construire une haute muraille en bois. Получилась крепость, которую назвали Кремль. В переводе с греческого крутой холм. Так родилась Москва. Ok. Point. Ce mur. Un haute muraille, конечно, en gros. Cette muraille. Ce mur. Ce mur. Un mètre mur, c'est quand même mieux. Un haut mur. Donc on a un haut mur en bois. Ce mur est devenu une forteresse. Qui a pris le nom de Kremlin. Kremlin traduit du grec colline escarpée. Voilà. Ce mur est devenu une forteresse qui a pris le nom de Kremlin. Du grec, ok. C'est ainsi qu'est né Moscou. Moscou est féminin. Donc né avec un E. Parfait. Alors, сначала дома строили только из дерева. Дерево, извините. В 14 веке появились. Attendez, je vais remonter un petit peu ici, comme ça, on aura un peu plus de place en bas. Voilà.
sera mieux quand même. Voilà. Parфей. Сначала дома строили только из дерева. В 14 веке появились первые каменные дома и церкви. А в 1367 году князь Дмитрий Донской из-за частых пожаров в Москве приказал строить все дома только из камня. Были возведены новые, белые каменные стены и башни Кремля. Окей. Au départ, initialement, ou au départ, c'est quand même plus joli. Initialement, c'est un mot en ment, c'est quand même pas top. Au départ, les maisons étaient uniquement construites en bois. Les premières maisons. Église. Здесь вообще очень мешает. Потому что maison это женский. Бah нет. Женский. Что ты несешь? Première maison et église en pierre sont apparues. Au 14e, 14e siècle. On va mettre 2 points pour l'explication. Voilà. En 1367, le prince Dimitri premier Donskoy, j'ai regardé sur internet là pour le coup, premier Donskoy, voilà, premier en exposant encore, voilà, Donskoy a ordonné. Attendez 2 secondes, on va relire quand même. Au départ, les maisons étaient uniquement construites en bois. Les premières maisons et églises en pierre sont apparues au XIVe siècle, en 1367. Alors ici, le lien n'est pas dit en russe, qu'il y a un lien entre le... peut-être qu'en fait, il a fait ça après. Puis... Peut-être que des premières maisons et des premières églises en pierre sont apparues, puis seulement après, le prince a ordonné qu'elles soient toutes en pierre. C'est possible. Il n'avait pas pensé à ça. A ordonné que toutes les maisons soient... Bon, normalement, c'est fût construites en pierre. On va mettre soit construites... Normalement, c'est le subjonctif imparfait, à la voix passive. Mais on ne va pas faire des choses comme ça pour un texte si peu esthétique. Voilà. À cause d'incendies fréquents. Je ne sais plus écrire. Hein. Pourquoi il n'est pas content? Incendie. Oh, incendie fréquent. Le prince Dimitri Ier Donskoï a ordonné que toutes les maisons soient, normalement fussent, construites en pierre à cause d'incendies fréquents. Ok. Были возведены новые белые каменные стены и башни Кремля. Возвестир. Il y a un mot spécial, mais on va faire simple. Ont été érigés, voilà. Les nouveaux. Donc là, c'est pareil. Новые стены и башни, un mur, non, une tour. Il n'a français va mouchette. Les nouveaux murs et tours. Et t'as звучит немножко страшно. Но на самом деле, в последнее время, типа, хотят привести новые правила французский язык для родов. Вообще, потому что рода во французском языке это немножко ужасно. И тогда, наверное, вы слышали про эти, например, ель и так далее. Но они также хотели добавить что-то, которое мне очень нравится. Это называется l'accord par proximité, то есть согласование через близость. Согласование близостью. То есть род женский или мужской не согласовывается.
В зависимости от того, типа, есть ли мужской род в группе, а от того, какое слово находится ближе всего к прилагательному. То есть здесь по этим правилам, то есть не по официальным правилам, по этим правилам должно быть «nouveau» в мужском, потому что ближайшее слово это «мюх», но если бы первое слово было «тух», то было бы в женском роде. То есть «les nouvelles tours et murs», и на мой взгляд это звучит намного лучше. Но официальные правила не такие. Официальные правила это если есть мужской род в группе, то все принадлежит мужскому роду. «Le nouveau mur et tour», тогда так будет правильно. По сегодняшним правилам. «Были возведены новые белые камни, стены и башни Кремля». «Nouveau mur et tour». «Блян». Здесь звучит ужасно. Вообще, «тур» — женский род, «блан» — мужской. Это мешает. «Nouveau mur et tour blanc». «En pierre du Kremlin». Ont été, mais tout simplement, on a érigé, bien sûr, je n'ai pas regardé, érigé, voilà, on a érigé nouveaux murs et tours blancs. Si ça se passe par la voûte, mon prisnaco. Nous, non, как тогда? Ok, я только что понял. Ну да, ну это так во французском языке, но если честно, это звучит вообще неестественно. И согласование близостью мне намного больше нравится. Эти правила не феминистки или борются? Да, ну не только. Не только феминистки. Мне тоже нравятся эти правила. Ввести новые местоимения в французский язык мне не очень нравится, потому что это не что-то, которое происходит от, типа, это не спонтанно происходит, знаешь. А эти правила, типа, согласования близостью, ну, конечно, это они придумали эти правила, но они не первые, не первыми это придумали. И это звучит вообще очень классно. Это не новые слова и так далее, это просто согласовать да, но по-другому. И я вообще за это правило. Согласование близостью. Это намного лучше звучит. Здесь тур... Вообще, nouveau mur et tour не очень мешает. А вообще, les nouveaux murs et tours blancs, здесь это ужасно звучит. Потому что у тебя здесь есть женский, а здесь мужской. Это не работает просто. Да. Москву стали называть Белокаменной. И здесь будет ужасное предложение для перевода. Alors, comment on traduit ça? On a commencé... ou bien, Moscou a commencé à se faire appeler... Mais là, quand même, ici en français, on pourra pas mettre d'adjectif. Mais on peut mettre ça. La ville... aux pierres blanches. Voilà. La ville aux pierres blanches. J'ai pas mieux. Il n'y avait absolument plus de chemin. J'ai passé 5-10 minutes tout à l'heure à chercher des solutions. J'ai pas trouvé. Donc, je pense qu'on ne pourra pas faire mieux que ça. La ville aux pierres blanches. Voilà. Alors. В 15 веке вокруг Кремля выросли стены и башни из красного кирпича. В это же время практически сложился уникальный кремлевский архитектурный ансамбль. Окей. У 15 века... De nouveaux murs et tours. Ichoa звучит ужасно. De nouveaux murs et tours. Здесь. Вообще, лучше всего, это было бы сказать, de nouveaux murs et de nouvelles tours. De nouveaux murs et tours. Mais вообще, здесь согласование близостью ничего не изменит, потому что здесь соблюдает это согласование близостью. Ну, да. Murs et tours.
sont sortis de terre, les autres les abolissent Krasna Kirpicha, autour du Kremlin. Tour en briques rouges. Alors, au 15e siècle, de nouveaux murs et tours en briques rouges sont sortis de terre autour du Kremlin, ok? Sortir de terre, la slovna est un type Vastat Zimli. Vastat sa Zimli. Non, Zochi classe na francuska. В это же время сложился уникальный кремлевский ансамбль. Dans le même temps. Ok, dans le même temps, скажем, в конце, иначе есть такие паузы странные. Un unique ensemble architectural propre au Kremlin. C'est pratiquement c'est c'est pratiquement mis en place au même moment. Ce sera plus joli que dans le même temps. Alors, un unique ensemble architectural propre au Kremlin, c'est pratiquement mis en place au même moment. Ok. Ça va, ça va, ça va, ça va. Il reste beaucoup? Non, il reste pas beaucoup. Ça va, j'ai bientôt fini. J'ai bientôt fini. Alors, enfin, on a bientôt fini. Ici, on enlève l'alinéa parce que c'est pas le début du paragraphe. Donc là, calzo cripienne. Ici, j'aurais besoin de votre aide pour traduire ce mot parce que j'ai aucune idée de comment je pourrais le traduire. Au 15e. Et 17e siècle. Srednji rod vodi ne domali va Francia. Le srednji rod niet, естественно, va francuska mizike. Тогда мне добавим что-то, которого нет во французском. Вообще. Это согласование, вообще, это просто изменить немножечко логику согласования. А ввести прям новый род. Ну, капец, как вообще. Но на самом деле такое есть. Во Франции есть много диалектов. И так как динамика Франции уже 5 веков, это просто уничтожить все эти диалекты, то сохраняли только те люди, которые разговаривают на них. То есть чаще всего это не политики, конечно, но это люди бедного происхождения и так далее. И тогда в них есть феминистки, то есть это вообще борющие со среды. И если правильно помню, это в окситанском ввели такое. То есть у них нет, может, у них есть администрация для языка, но это меня очень сильно бы удивило. Но типа те, которые разговаривают на этом диалекте французского языка или испанского языка, как же это считать, они ввели такой средний род. Я вообще не знаю этот диалект. Это вообще очень, относительно далекий диалект от моего диалекта. И это тут очень тоже это очень далекий диалект от французского. Тогда я вообще не знаю, был ли уже средний род или какой-то род средний исчез. Наверное, такого не было, потому что в романских языках среднего рода нет. В германских языках есть, а в романских языках такого нет. Но, может, да, потому что они, я знаю просто, что они просто заменяют тогда или мужское окончание, или женское окончание на букву О. То есть обычно мужское окончание это, согласное. Женское окончание это, конечно, А, и заменяют просто на О. Когда, типа, непонятно, это, типа, это для мужчин, для женщин, непонятно, тогда пишут О. Это я знаю, если правильно помню, это в окситанском диалекте. Это очень близко к каталанскому, если вам интересно. Да. Вот. Тогда это вообще не выглядит как французский язык, но иногда вы замечаете какие-то слова, которые знаете, это очень забавно. Ну да.
Окситанский диалект. Да это окситанский, потому что еще есть прованский, le провансаль. А это очень близко к окситанскому, но это другое уже. Может, даже провансальский считается диалектом окситанского. Это полностью возможно. Да, я не знаю все это. Не мое дело. Не мое дело. Au 15e et 17e siècle, non, entre le 15e et le 17e siècle. Ici, j'ai un doute par contre sur un truc. Il faut que j'ouvre Chrome pour vérifier tout de suite. J'ai pas envie de laisser une faute d'orthographe. Je sais pas s'il y a un S à siècle. Je pense que oui, entre le 15e et le 17e siècle. Est-ce que c'est comme ça ou c'est avec un S? Ah, si j'ai vu une faute d'orthographe, oui. On va pas regarder ça. Mais j'ai vraiment un doute sur le S ou pas. Oui, il y a un S. Il y a un S. Il y a un S, parfait. Entre le 15e et le 17e siècle. Alors, là on va mettre un point, ce sera à la fin de la phrase. Moscou. S'est vite agrandi entre le 15e et le 17e siècle. Ont été construits. Ici, c'est une inversion énumérative, je crois que ça s'appelle. Ont été construits. Deux points. Donc, quand vous voulez introduire une liste, vous pouvez faire ça, une inversion comme ça. Donc, vous mettez ont été construits, ensuite, vous mettez tous vos sujets. Voilà. L'Occitan, Velev Bolsha, Да, L'Occitane, это значит окситанка, но это не окситанский. Но во Франции есть также L'Occitane. L'Occitane. Ok, ont été construits. Ziemlanoï. C'est horrible. Ziemlanoï. En français, c'est avec un. C'est pas du tout si c'est comme ça que c'est écrit sur Internet, mais je peux regarder tout de suite sur Chrome, remarque. Zimlanoï Val. J'ai oublié de regarder tout à l'heure. Zimlanoï. Enfin, j'ai regardé tout à l'heure, mais j'ai pas recopié. Voilà. Alors, comment qu'on écrit en français? Alors, il y a seulement en anglais. Il n'y a pas en français. Dommage. Deutsch. Non, pas en allemand. Bon, tant pis. Sinon, on va l'écrire à l'anglaise. Ouais, non, on va l'écrire comme Zemlianoï. Val. Oups. Val. Donc là, c'est Kaltso Kreplin, j'ai besoin de votre aide. Donc moi, je dirais un mur d'enceinte. Mais je suis pas sûr. Un mur d'enceinte, vous savez, qui est à Stienne et va au Gorada, чтобы не зашли враги. Mur d'enceinte. Aujourd'hui appelé là par contre ça doit calzo il y a une traduction et c'est la ceinture des jardins voilà appelé la ceinture des jardins voilà une virgule aujourd'hui appelé ok ou si elle avait cette chaise il dit toi comme il y a chasse préférée. Performance. У меня все стабильно. Но, наверное, потому что я открыл Chrome. Chrome, вот, закрыл. Давно должно работать. Внутри него строились слободы. Он не я construit. Alors là. Перестанем вообще любым construire. On y a bâti. Slabada, votre prévôt, c'est lisse. Slabada, il est colonie libre. Il a bâti. Donc, en fait, les colonies libres de Khlebnaya. Attention aux yeux. Khlebnaya.
Il n'est pas content. Chlemner, Stolovaya. Stolovaya. Povarskaya. Povarskaya. Voilà. Fkajeskatoler dans chacune desquelles. Dans chacune desquelles. Attendez 2 secondes. Le Zimlenoival, on y a bâti les colonies libres de Chlemna, Stolovaya, Povarskaya, dans chacune desquelles. J'ai les lieux d'y Вообще надо будет изменить что-то. Вообще, здесь не подходит, на lequel vivez des gens d'une profession bien définie. Les habits. Les gens qui exerçaient une profession définie. Ok. Donc le début, il va pas du tout. On a construit le gymnasium dans lequel on a bâti, pardon, dans lequel on a bâti. Économie de Rlemna, à chacune des clés. Balayer la France, il y a un nice match au football. Non, da, il y a un niveau, l'autre, il y a un rab, bien sûr. Dans lequel on bâtit, dans chacune des clés. Bon, ici, c'est pas super, dans lequel, dans chacune desquelles. C'est pas top. Mais j'ai pas d'autre solution. Voilà. Bagate, stroïli, kassiv, et dama, et dvarte, dans ses rapports, on crachait, et chez Moscou. La population riche a fait construire, putain, je t'ai gagné, je n'avais pas gagné ni Stroili, a fait construire de belles maisons et de beaux palais qui, encore aujourd'hui, embellissent Moscou. Voilà. La population riche a fait construire de belles maisons et de beaux palais qui encore aujourd'hui embellissent Moscou. Embellir est un dialecte classique. What? Ah, ensuite. Wow, c'est trouvé. Alors, на краинах города были построены сторожа монастыри. Монастырь. Не знаю. Population это как народ или нация, как население. На краинах города. Скоро закончу. Aux alentours. Ok. Dans les alentours. Aux alentours. Non. Aux frontières de la ville, voilà, aux frontières de la ville ont été construits des monastères tour de garde. Monastères point de garde. Point de garde. Staraja et monastère, là, il y a juste un mot. Style en cime. Danilov. 1272 Andronikov 1360 Novodevichy 1524 Akraina monastery. Ok, а будет монастыря или монастыря? Как будет? Обычно, когда ре в конце, это всегда, типа, ударение всегда приходит к концу. Словарь словарем, царь царем, какие слова еще? Инвентарь инвентарем, такие слова. Донской, Донской, конечно. Донской 1592.
etc. en lettres, etc. Fin de la ville ont été construits des monastères, points de garde. Danilov, 1262, Sandronikov, 1360, Novodevitchi, 1524, Donskoï, 1592, etc. Les principales rues étaient au pluriel, bien sûr. Arbat, la route vers Monastéria, ok, merci. Smolensk, et Tverskaya. Toujours avec un accent français, Tverskaya. La route vers Tver. Ok. Русские фамилии часто встречаю во Франции, вообще нет. Русских мало где живу. У нас есть очень много поляков и итальянцев, немножко меньше португальцев, еще меньше арабов, еще меньше африканцев. Но у нас просто очень много португальцев и поляков. Итальянцев тоже. Да. Потому что у нас были шахты, и тогда Франция принимала очень много иностранцев из Польши, Италия, Испания, Португалия, потому что они требовали, типа, менее денег, и они могли работать даже в очень плохих условиях. И тогда, ну, Франция немножечко обогащалась над этим. И у меня, кстати, такая семья, польская семья. Частично, конечно. Но они приехали во Францию в 1936, то есть до войны. Во время войны они приехали в другой регион, а после войны они вернулись на север. И потом родилась бабушка Черская. Окей, merci. La route vers Tver. Ok. На любимой народом Красной площади. Dans la si apprécié. Sur la tant aimée, on va dire ça. Tant aimée, place rouge. Alors là, pareil, j'ai un doute sur les majuscules, place rouge. Pour moi, il y a une majuscule au P, mais pas au R. Comme d'habitude, j'ai une majuscule à la première lettre, mais pas au reste. Place rouge. Ah, bah non, c'est l'inverse. Majuscule au R et pas au P. La place rouge. Sur la tant aimée place rouge. Tant aimée, t'as j'ai tac l'oubimaï. L'oubimaï naro dans Blitzstrand. Ce serait bizarre. Place rouge. On va le mettre à la fin. Alors, la cathédrale. Et là, j'ai copié-collé le mot parce que c'est galère. Alors, Saint-Basile-le-Bienheureux. Saint-Basile-le-Bienheureux. Je pose. Est apparu. Je sais que j'oublie un mot. Attendez 2 secondes. Sur la. Voilà. Okay. Il manque déjà Stavchadni, Missimvola, Moskva, il y a aussi Znameniti, la célèbre cathédrale. Devenant alors. Ici, on peut mettre un participe présent. En général, c'est pas beau. Là, ça va encore. Un des symboles de Moscou. De Moscou, voilà. Ou de Moscou, comme vous voulez. В 1712 году Петр I решил перенести столицу в только что построенный им новый город на севере России, Санкт-Петербург. Только через... Ok. En 1712, Pierre Ier est décidé, bien sûr, a pris la décision de déplacer la capitale dans la. Déjà, on va mettre et en exposant parce que ça va me gêner. Je vais allumer la lumière. Voilà. Toute nouvelle
Ville du nord de la Russie, Saint-Pétersbourg, et il manque im, pas string. Pétersbourg. Vous êtes dans la toute nouvelle ville. La toute nouvelle ville dont il a amorcé la construction. Amorcé, comment ça s'écrit? Amorcé la construction. Amorcer quelque chose, c'est bien. Commencer quelque chose, attendez que je dise pas de bêtises. Amorcer. Ouais, c'est ça, amorcer. Amorcer, ça veut dire commencer un processus, précisément. On ne peut pas dire j'ai amorcé un livre, c'est forcément un processus. En 1712, Pierre Ier a pris la décision de déplacer la capitale dans la toute nouvelle ville dont il a amorcé la construction. Entre parenthèses, ce sera mieux. Ou entre virgules. Nord de la Russie. Saint-Pétersbourg. On ne lit pas le G, il y a une lettre S. Tolkachev, Silet. Moscou a récupéré son statut seulement 200 ans. 200 ans plus tard. Donc vous pouvez mettre un trait d'union à 200, c'est comme vous voulez. Soit vous faites à l'ancienne comme moi, soit vous faites comme il faut aujourd'hui avec un trait d'union. C'est comme vous voulez en 1918. Moscou a récupéré son statut seulement 200 ans plus tard. Son statut de capitale, on va dire. Statut de capitale. Seulement 200 ans plus tard en 1918. Nommé Tite-Vieille, Stylette, Moscou. Mais en 200 ans, Moscou. Mais pendant ces 200. Mais. Pendant ces 200 ans, Moscou a continué de grandir, de développer son industrie, ou de s'industrialiser tout simplement, et son artisanat, mais du coup artisanat ça ne fonctionnerait pas, de construire des églises. Oh là, j'ai du mal à écrire. Des églises. Des palais et des ensembles architecturaux. Voilà. Сейчас Москва большой красивый город. Площадь его территории. Ok. Aujourd'hui, Moscou est une grande et belle ville. Ville comme ça, c'est autre chose. Sa superficie est de 994 km². Voilà. Moscou. On y trouve. Там находится 9 вокзалов, 9 гар, 5 аэропорт, plus de 100 musées et théâtres. Voilà, aujourd'hui, je vous souhaite une grande et belle vie. 9 gares, 5 aéroports et plus de 100 musées et théâtres. Ok, parfait. Alors, il fallait qu'on vérifie quelque chose rapidement. C'était. Ah bah non, c'est tout. C'était Rika. Mais du coup, on a fini. Ok, parfait. Moi, je suis fatigué, donc on va pas continuer. Mais si vous avez des questions, posez-les tout de suite pour que j'y réponde. Sinon, bon, on va couper le live. Hein. Tout simplement. N'oubliez pas que demain soir, il y a un deuxième live sur Instagram où on parlera en français de l'accord du participe passé. On va entamer la partie sur l'auxiliaire être, sur les verbes pronominaux et sur les cas un peu casse-pieds avec l'auxiliaire avoir, c'est-à-dire les compléments circonstanciels.
Voilà. Est-ce que vous avez des questions, s'il vous plaît, ou pas? D'ailleurs, la vidéo de mercredi sur la première dictée sur la chaîne, donc pas une dictée en live, mais une dictée en vidéo, vous verrez, ce sera justement sur l'accord du participe passé. Donc, ce sera un moyen de mettre en application ce que vous aurez appris pendant le live. Voilà. Alors, il n'y a pas l'air d'y avoir de questions. Dans ce cas-là, je vous souhaite une bonne soirée ou un bon appétit ou une bonne journée en fonction de là où vous habitez. Merci d'avoir regardé, merci d'avoir participé et à la prochaine. Salut, à demain du coup, sur Instagram, pas sur YouTube.